Республикӑри кашни районтах вырман хӗрӳ тапхӑрӗ пырать. Хуҫалӑхсем уяр ҫанталӑкӑн кашни саманчӗпе туллин усӑ курма, тухӑҫлӑ тыр-пула тӑкаксемсӗр пухса кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ тӗлне хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 136 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Ку вӑл пӗтӗм лаптӑкӑн ҫуррине яхӑн. Сӗнтӗрвӑрри тата Елчӗк районӗсенче мӗнпур лаптӑкӑн 60 ытла процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Хуҫалӑхсем иккӗмӗш ҫӑкӑра та пуҫтарма пуҫланӑ. Ҫӗрулмие 49 гектар ҫинчен пухса илнӗ вӑтам тухӑҫ гектартан 236 центнерпа танлашать. Пахча ҫимӗҫе 129 гектартан пуҫтарнӑ. Элӗк, Ҫӗрпӳ районӗсенче кӗрхисене лартма пуҫланӑ. Пӗтӗмпе ҫурла уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ тӗлне 98 000 тонна утӑ, 217 000 тонна сенаж хатӗрленӗ.